Shukor na Snem jong Nongsan Hima. Ka Balang Presbyterian Nongsawlia Sora. Kalayo awan Plie kajingdap chispa inyop san Snem. Na kajing sedang kacongka kebalasang da missionary na Rewils. Kaba ka gospel Jisu Christ kalapoy hakanay ka Balang kadai haus Snem cihajar praspa sapwe. Henry layo aban baptis si Kristan banengkong hari kasih jantia haus Snem cihajar praspa sapunreo. Kata yau rujon batu amor keberi Kristan banengkong. Kumta menta kesngi ke praterik ulber arjar buai. Kena ke Balang kalayo ban Plie ke Rakhe. Kebedai ru kesngi bapan baptis aki chispa nyupsan Snem mensyua ya urujon batu amor di Kristan banengkong hakan ke Balang Presbyterian Nongsawlia. Lepas jengkun ya kena ke Rakhe dak ke Plie umur saat jikan mau. Nang ta ki jingruai nak ki samla ke Balang ki jingduai ke jing penher ya ki balun ke chispa nyupsan Snem berkejing orro ya okek. Hakan ke program ladon langro ki moderator number oleh ki sinod. Kumka sinod sabngi, sinod ribohoy, bersinod mingi, bat kumjuru moderator ke KJP Assembly. Rengkat bat ki pastor, itu menbesan nasorash besri, berbarok ki pajrunget ke Balang, bat ki balasa, kumjuru bat ki bajakor subha. Laju nom, amen. Nongsawlia Presbyterian Church, Sora, Presbyterian Church of India. Kung kajing punsa kenbao, ya kajing dap shispa nyaw pusan Snem. Jong Balang Presbyterian Nongsawlia. Kratri kumat syajar kraspa South Fundreo. Ado kratri kumat arja anbuway. Wala kaya nado ka kratri kumat arja anbuway. Haduk kakhan arpri ko disamba arajan arpo utrai lapni ila burom hangi lapni do Reverend GPL kado moderator kasi jantia Presbyterian Synod setni ha kapratrik march arajan arpuwek gilya dua ta burom kajong utrai yung Jisu Christ. Amen. Di alam nga kaya nga kerpat yang kini kepot, kerpat kini kepot, jadi kipai baro mapenso ma panyarung no ayung mani. Tokum ke Balang Nongsawlia, Balang Presbyterian Nongsawlia, ngi penong kini ke Rakhe, mentak sengi ke Jason Plie ya ga, jengdap sispanya pusan Snem dong ke Balang. Tinggi ke Balang ni ayu yublei namar bau ahengi kini ka. Singi ke bakrau ke bah sispanya pusan Snem mensyua. Haga bakum kini ke singi. Kesengi ke Balang ke peningkong tam hari kasih bajantia ke bumut ke Balang Nongsawlia. Namar haga ni ke singi ke praterik umat kat praspa saupun riu. Lapan baptis iki Kristan kasih ke peningkong agar kasih bajantia ki buka kerteng jogi kalau amor baru rujon. Balik kini ki arut dua penong ke Balang ke Ningkong hari kasih bajantia balik kata lat pendap hang ni ke Balang Nongsawlia. Balik nadu kata kesengi ba laseng ya ke Balang Nongsawlia kum ke Balang ke Ningkong tam hari kasih bajantia pat akan tahan cetai lamingi baru kowe. Dan nak kata kada kum ke Balang ni penong yang ke Rakhe dak bakan mau kurpang ia kini kesengi kabakum ke Balang bidas aingo ya blay nak bentak kini ke jing pula ke bulale din nak bentak jing pensyai kidon ki katugani ki para bagai tu stu bakla nomor bahag Snem arjar khandreu ke KJP Assembly kala penong ia ke jing Rakhe ke jing dap spa ni Snem hagni hi ke Balang Nongsawlia ning skuaban pensyai bakatu ke penong ke Assembly hag Snem arjar khandreu kadai ke Rakhe ke Jingwan poi ke gospel ke poi hak pras pa so poi hang ne gari ke ye jungi hang ne sora Nongsawlia dan dai kini ke bagi Rakhe mentapat kadai adin san Snem do ke jing tre jo ke missionary so bonengkong baki oban khed hak ba arut ki samla khasi kilong Kristan ke mangal mantan khmat wa amor berujan apan baptis ki ke praterik umat kat pras pa so pun rio ti mentak Snem praterik umat ada dar poi Idap cispa nyapusan Snem tek.
ingin penkut ingin ke Rakhe aduk kakat artrik ke jong Desember arajar artway mangingit skam boleh nyalam nengi nang ni khmat tat adung ini pendap ngini kendu ya singi ke wakut jong ke Rakhe ke jongi te pangini jing patai balengkot ko le sipon ki